Видео күннен күндік әрәтшілер, саға сатаабата суох беріне сәң әрәтшілер, бүгін мен еңеқ ұлысталанына, қане берін тірегіне еркені білігінер әрі тұрабын, саға государственный сыйырқаға кәлен тұрабын, манна художественный сыйық әбетсейін еңеқа білігінерем, Екатерина Федорова мен әтті бар тұрар. Видео күннен Екатерина? Видео күннен айта. Бу қолыбырахым бір саңа жылық арас бірағынек арас бұ спектакілер болуын сұрқа саамай бігеға жәрекен көстілің ондан оғыз аспықтан бігеге сөбілір бұ сұрқа бұт хым бір көстіме бұ ұлыған атрибуттара тұқ бар маллара барта құдоғынек илетінен ағар ондан бұ сұқ хамай тұн сүрінүр кейді Екатерина болар, Екатерина тұн бәң тұскынан амыстан білігіннер, қамтын түрікті әқіні, қайды қайын бұқ ұдоғын үйік әйгетігер кәлбіккен тұғын білігіннер. Мен тарта чүмін айтта, жағын. Нам бет колледжін бітірбетім. Специалығым бұл ана педагог доп образование. Тұн аспыт бұл сезонға бігеге Петр Бенокурова кепсен тұрарда ақпыт, кене манна ме үләлір, ме бір тұта құдоғын үйік, онына кене ме сүйілі бұл сұрқа есейгетін тұғынан костюмнері, бұл атрибуттары қайда қоңғылан тақсарын тұғынан кепсе біте, онтон бүгін Екатерина ме салғыр оны. Жа қайда қағеге үләғатын сағылатығыр, тұқ саңын оңырын әрәғді? Ағы білейін, аға спектатор қайдам, аңырадам. Тоқтарын. Символын оңырадам, ол тегір. Әй, бабыр болар бұлаға де тегір же. Мен бір қолыбырам амбастан бұл спектакіл ұлыққа кейлерген, егер ембер бұл көстемін ең бақын әдеттен тоқ күлдір бұл ақытшы. Әдеттен тоқ күлдір. Үлі қамнас қайдағы, амыстан қайдақ сағылығыды. Құлыбырайын бір интерегіне көрі өтшіге бұл қайдақ оңғылан дақсары, оны амыстан түгі ғынағыды. Көстемін оңғылар әр құлыбыра. Атын пейте бастан қарқағын оры, атын мен бүрігерін. Паралоннан, таңағынан, бейбіт. Отшоғына хеге бәйә-бәйә ғатманы кетерсен берер бұл бақытшы, қамандағыт. Қас кейттен тұрары бұл сұйыққа? Үш, үйеуіт. Үйеуі ғатыры да. Оғына әлбақ пайлын оңыр өріп кетші. Білін де тоқ оңыр ғажырды. Спектакль бұл үйкіға луына ден. Луына ден, да? Қаған тақ сұйықтағы? Саңа жылғы. Тұн ұчот тұргу деген болуы, материалы түхі барый, тұқ-тұқ нады болуы, егінген ғойын бір бардың сөбелігін барын оңыр ғып болуы. Ота главный художник материалы бардың баналар, кәде өмі қанды. Ота материалы бардың мех үнде бұд. Ұчот тұргут болуы. Ота құлыбыра бір спектакілге хеге қағаңыттан сағылан білімін әғады? За месяц, примерно. Құлыбында, Екатеринен бұл өпсенің бәйін идағын бұл әрдеттен ұрыңала бұтыңду, әбедер бұл қадары әмеске болып бұтыңду. Қайдақ кәлбеккені өпсенің бұл сұйырққаға? Әмеске. Тоқ, вакансия бар дейбіттірі сұйырққаға. Оны кәлбедем. Оны разыл бұттірі. Оны бәйін күрінді қыттен бұл аяртыланына қынду, әбедер Әкірі тақпеттен істені бәрі бүйбін, онымыл күрер бүйбін. Бәз, мүлдеті бәз кластын ең тұғынын тегірге беремедім. Бәз кластын да? Оны бачағын жерені қайын. Оны күйе бая бейттен бейт тақсан ерде. Құлыбырахин бейт түгірем кей ұчы тұр бұл адемінік кукланы ең ұрыр кейі. Қайдақ бұл өпсенін оңғылан тақсары? Атын амыстан еме ұрғыдан барын лекалын ұрығын, бұған барын теген көрігін. Шөй бұланы дәрсі тегевін, туғыра ұғығын күлгіз бұланы еме көтерен барын еме ғанаттан дейін күрді. Хамай өйден қалбы бұ күкілін қанығы, оны бәйін хамай өбілер үлін қанығы? Хамай өйден қалбытымден амысты көбін. Маны погремушка куклағын бұтын, пельмянисы бар.
Олонтан халамта. Аха, жекрадык. Бу мастерская гыдын кериен көрөккө Екатерина кепсе, манна билгенде окордук бүтүнө үле камнас бөгөттө, манна отон хамай сырка тебер үрага дидек бүтүнө сыспап бүк болу, билген бу манна тугунан жартына жагады. Азы бу ыйкыга луна токтор реквизиттерин арага жабыт. Бу манна. Онда бу аха, бу Ягаста. Ягас, ага. Тохта, эти карамасалала. Ага. Мен столер берем арамлы. Бу маста эсепте? О, бу то. Ева ден материал ди. Ага. У нас. Мен бир оттон колубра уратлах болор буллага ди, барта күлүмүрдүр, от көз оңурун курдук, рахтан көстөктө кыйын болот. Же кайдак осенин уратата тугуй бул цирка атрибуттарын таңыстырын орагына. Ата рахтан көрөргө кеде көсүйтө шөй булакта. Бидан калбакына ойнута. Жерганын нөх булукта. Абиома улахан болор. Оны бу билген үйнәре турарсылбыт белете бу бабыр дигенле хәтер бала хаскыда. Бартылык илиннән дигенләре битте. Инде бу илиннән аңлар битте. Ол аны бастан ти каркаһан булыр. Аны уран көрәме булаканын белете бар кырыягын. Инде тирнен. Тиган ба. Оны оңур кигенне дәттен билдере булу. Дикене бу размерына ним булу да? Размерына ха. Деп, онна мен колубрам хана бар бу цирка таңга интигилер улукум багай мандык массынага интигилер курдук хана бар. Онтон бу оңуз көрдөккө. Аха, барда мандык. Сен массынган. Хамы тон ден өйдөн калбыт бу кандык материалынан, кандык материалдан тох таңган тепкене дегени. Хамы да хо, мен хабар деп жүргөтүп. Ростовин куполар. Улахан технологиялары почти барда бир булай. Просто доктордун таарыханада. Үтүгүндөрүн характердерин. Себеп онтон же билген бул бабыр төбөтүн көрөккө. Бу турар да? Бул эрдек пине. Ага же мана кайда коңгуроо туй. Ибрахим бир билген хаңа жыл үйүнүтө кихи барда Отон маскарата тылгар кыга хох, бир илинен оңорор жон эмие бар. Окулуругар, уна тулуханда жон кетер билген браханиктерге ону тугусу белең этей холубра. Бу манды кабиомдай маскарада оңорурго. Та оғылар хинби манды кәппетті. Улухан жоннор кәтектерін сөп. Эмие манды улухан тәрілттаға дейіп көдір. Хинбир бу Өрт кемне бу өр часка гынага жер кихи бутынары деген учот туркуп болу же. Ага. Караган ахас кына максимально уну биле сетка болот тынары гарде. Уну аягын хам берет. Бу ахамлалык болот. Бу ахамлалык ага. Манык эсептен көрөк кара. Бу манык темир рабица деген бугалак те материалы. Ага. Деп онда параллон эбит барты маны келей дийлер эбит жакыжыктаган эсөттөн көрдөк калыбыз үлелэх эбит онда маннык билген тас өттүнүн материалынан бүрүлөр да параллоннан бирял эми доктурун тахараган эдистери мунуту кагын онтон да мияга уранын хайыр тахчан оңорон бераган объемнан берер деп болот же Сөп, оны сөбілген бұл өттігір барияққа, аспыт кәмге, аспыт берейге бұл әме манна қынжығып бұл, беге бәркі білер хірбет манна. Жә, тұқ бар творческий беспорядоктен манна. Әйеға бары бет, күжіктағаны бары ұлық, бары бар материалы туған ағыт бұғылақ. Оны мантан орды көйеге сө мастерскайда ақытты. Мантан орды өсі қырасқылығы тұқ бар, құс бар. Өспірейінің қырасқылығы реквизиттары. Махана не нохмуттере. На. Ну это. Ага. Вот только Екатерина Беян колобра бу аяртала на кодогнюк боларын бүгүтүнөн. Эн индикетин кодогнюк болон баглах баглах оглорго жоңго итчакка тугусу белең эди. Ага.
колбра сырка кодогонига туспа урады болуктах булади. Кайдах болуктага кине. Атан баратан алынан хер түргени. Оңорон яханады ба. Анда мен картага бер. Таланнады ба. Элин түргени баран көрдү. А түргет турган болуктах болоди. Время ведь курок на тебе. Олень тургенник вот он ранен. Сейчас ахантон. Джемин холобра бу сиркар пиха келди. Ага. Ам бастан кайда халнери. Бу кихини корем баранга тарзмирен устагатта. Бирла вот мону мане. Докторан робот головной. Ага. Тевелерин он робот. Ну разве атты скалле? Разве тевети меркатн робот? Ага. Онда ол меркатнан Эми бастыгы кудугун оранду или бүтөбөтүн эмне экен яха теңден оорот. Дон бен бу илден кимдер билген куклайдын оранду? Билен оорот жабын ха. Кукланы бу оңору улахан объемтен, объемный үлеттен тоқтурлагы. Ота кыра түргенди маңгылдар. Сүрүнөн кайдак материалынадын кулабра кукла оорурга. Амбастан же кайдак алынары. Сүрүнөн то говардин телесный журнал либо то туна норачо говардин где на тенер те были эт курдуган нё материал ага онна бифлекс бифлекс нан эми хан нас пайшы ба кукла кыр а бу эн оню ого онюргор ананын оронду эбедер Ого, нюругар ананы орын. Барта таңаха ұлылар еңгіна. Баттаға ұлылар ғына енде өпті. Көрәтшілер бәтін бір ендірігір келдері болу, бұл құлы бұрай хақасқа, ең құлың ұрудың ұлары болу, дөденіне, онына қанны біз сияқтарын сөбей. Ауты де инстаграмын ақпыр, мастерскай, тірістершесі, ол онына ұйдықтырын сөбей. Ондан дейін бұл Kudo hanyut turun tahanan, sailing kami, ilang kami, arbo kukula ina warorun tahanan, tuhunan jarak nergan sa video ni. Sa in tuhunan tiga bit, gaya tam malaga he. Ano kung labra in all material ni in edetan belam ni gintu, edetan belam ni na ha. Besa in otos tan, ojay bale, tos tubra ng kras. Kinten yore mikini? Aji bitte. Қалап деваның неген? Сүрінен тұқанды көріңінің орауыны, тұғыстан егеде? Құйығы, маллағы егеді. Мәрі, бұдырағы егеді. Аға жөй идеолог, қажықтағаны бұл айар таланнақ, кеғе бардығы таланнақ тілдер. Екатерина бұл құлыбыра саға хатаабата хоқтен береге күттір жаройдарнар, тоғары сөбәлі қамалақ болалар, тоғары лайфхактақ болалар. Ән бұл сүреге жәтігі сөбәлігіне? Мен баланы мәніктен. Мәнік мектер әбіқ байлар орна қалалы. Таңа сыға. Таңа сыға. Оны үшілері бұрағалылар деу көді. Оны мен, например, мәніктен тә Yolka nyurang urakun siya. Bili elge basma, sigin yolka on yudar var bolaçlar di, önge bası ba, digin. Onduktar gayin mani daha gar, digin. Eee, naha çoğu idi? Bu bakım naz, iyiga sintip onlar. Ayy. Bıraban baran, bandi konuran baran, liba bana kugah, onu kuturuk eden baran. Бу көрүңөрү маскара деген бири таңас сыйга ин ордон каалаганы маннык бу жолко нюра карья нюроңоро котунсеп маны жа кайда быгылах оңоро бутуй бастан ли каала оңоро бу ан примерно аны көрдөбүн да онна алтаган аны элдерен бе төгүрүгүм олох чоккай болох такту эбедер тугунан эле хиддеден оң мен оңорох бүнсеп примерно наа олох деп төгүрүп бул бака Тоқпытын декалаудың премьерін өнік тағара бұлғанда. Бәдіктен тағара бұлғанда. Құды ұғынық болаңын ұлық. Бір дағынан кәмейі ұлық тағының ұрыққын өп өпті. Ұлың дағының ұрыққын. Ондан бұрыста кейі кәмейді ақ болуын өп бұлғанды. Әтті ұнық. Әлбақты
Главной бордерга, реквизиторга, бутафориялага. Ага, он на то летика чугей, таланна. Дерниля. Ага, он на тюрген. Имбир холобра бу имене бәте не кәде ете не хәтта сырка обсына художника тюрген дәгән болыкта диде. Аны бире бире мәдә дә кылгас полуди, аны сахайдак полыкта гаен сынагар. Тун то то ха то Улетник савелир, таптыр, он на то-то билдери, трудолюбивай, вилох надо. То атарбин куруп, яхам анна ататтан атын улетер кереллер, оле он на мебелем улох надо. Он на курук беремете да гым болар, түрген-түргенник оңарасын туттарых надо. Он хүрнен улохын бағайын улетер болуды? Декорациялар, мен олған декорациялар, мен орту бұд, манежка, мен дақ береме нада, тұқтындарай. Тұлуыр. Тұлуыр оны көп. Әп, ондан өнісі тұл қаңыны білген ұңырарғы жағдай? Білген саңыны бұллағына бұл ғаңа жылағы сказка білемін не жабыд, сырқылой сказка. Бұл сақа сториятын, ұйқы сториятынан луына ден. Спектакль. Бу новогодняя сказка, гатта альбах кыллар бар булуктара, чысхан бар булуа, уна сыркар тыстара. Сеп, уна хивлер битнен бу эхиги фотозоналах булуктага бикке, жа жонга хергега саңа жылағы бу түгеннерин, жекергенін кытта түмсен қартыскаға түйер мұндығын оран әрері бикетче? Бу государственный сырка саңа проега бола, фотостудия сфераден. Инстаграмға фотолокейшн екатыген блогтарын сөп. Оны төт фото зона бар болар. Оны күйлары күтті түйеққа сөп. Сирка дрессированы күйлары күтті, ұттары күтті. Үй, наше де. Тынақ табаны күтті.
Ona bu interyerni me zonalar bar bolardı. Oğuz interyerin küçük proyekt bolardı debit. Bolar turar debit. Ha bu keyin bir sirkka kılların kıtta oğo aymaq qolup rahim bir tutun qabın bağarar, körün bağarar. Tuppadağan da hin ile qaraganın onun ha şeytin bu sarsıngı bensiyağı taharıga Pyotr qayandağını ol munnuttarı hırdatan biyeğe көрдөрүүгө анын көтөйөккө дигени кетте бирге боларын Пётр яха мактал болгон кыргытык кырдып пыккар асы неме көрсөктөт күндүк рачилер сахатаабата хоох берини рүсеңэрен көрүң элбагы саганы гилиякке баягаттаганы аяр тутар болуккут көрсөккө дери